Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Baphulaphulike lapha ke siza ke nendaba ke zeqela leOrlando Pirates. Abafana abadala bathe badlule lapha kwi-semi-finals pha CAF Champions League. Baphulaphulike siwaqhwabela izandla amaBuccaneers athe asebenze bethapha iqela lase-Algeria. Baphulaphula umdlalo ke ububanjule pha kwinkundla zase-Orlando Stadium, apho ke lamaqela athe abeke agobana pha ngo-0-0. Yaphumelela ke Orlando Pirates ngokwe-aggregate score, yabe iyadlula yandisa ke iitimu ezintathu zaseMzantsi Afrika pha kwi-semi-finals ke ze-CAF. Sibala ntoni na? Sibala pha iqela leStellenbosch, sibala pha iqela leMamelodi Sundowns, kuzoba liqela ke le-Orlando Pirates. Loo nto ke yazanikeza ke into yokubana ke iSouth Africa yonke ke iphela into yokubana ke ibe neetimu ezintathu ezikwi-semi-finals pha kwi-CAF Champions League. Baphulaphula nangona ke pha izolo kwenzekile ke ibiyinto ke engathandekiyo baphulaphula. Phambi kokubana ke singene banzi kwinto ethe yenzeka pha, sifuna uqale sithi thina la ezi team zaseNorth Africa, la maqela aseNorth Africa ngoku awasafuna ukuyamkela into yokubana ngoku ixesha lazo laphela, ngoba kuqala kwakuzizo ezazicinga inoba zi-owner iAfrica. Sasingasazi ke nesizathu senza loo nto. Kuyabonakala into yokubana ke kwakunesizathu esasisenza loo nto. Zijikile izinto ngoku. ISouth Africa mabayivume into yokubana iAfrica iyayi-owner ngoku. Abafuni ukwamkela abafana bapha eNorth Africa. Uyabona laa nto yenzeka phaa izolo ke, basuka bona kuqala kuyaba ibhentshi bafuna uyohlokoloza kwibhentshi Orlando Pirates. Kuninzi nje okwenzeke pha kwii-players zalaa team, kwi-technical staff yalaa team, nditsho yonke nje into eyenzeke pha. Abanye abantu ke bangayibeka bayitolike ngolunye uhlobo, kodwa thina into esiyibonayo sithi ezaa team azamkeli ukubethwa ziitim ke zase-South Africa. Bacinga babona isengelaa xesha kwakusithiwa baziinkunzi zase-Afrika, kanti ngoku iinkunzi zikhona. OoMofokeng abafana abadala sibaqhwabela izandla, ooMakhehleni Makhawula abafana abadala sibaqhwabela izandla, Sibisi abafana abadala sibaqhwabela izandla. Zikhona iinkunzi ngoku ezikaMagebhula, ezagebhula umhlaba kamasipala ngenkanza, uphethu zawuphekisa phezulu. Siqhwaba izandla abafana abadala ngokusithatha iflegi yaseMzantsi Afrika niyixhome kwelinye inqwenqwe apha ke ehlabathini. Sisithi ke nenze njalo bafana abadala napha kwi-semi-final, nibabonise into yokubana nidume ngantoni. Bawuphinda bangene bonke bagcwalise ibala, ngoba vele abamkeli ukuthi iinkunzi ngoku ziphume eSouth Africa eze-CAF Champions League. Sawuqhuba ke bafana abadala, sinelandela, sinisapota, sineseka ndlela nendlela enawuthi niyithathe lapha ke kwi-CAF Champions League. AmaBuccaneers athe adlula ke baphulaphula ke adlule lapha kwi-semi-finals. Sithi huntshu ke bafana abadala, iinkunzi zaseSoweto. Nani ke baphulaphula ke ningake ningene nitshone into yokubana ke niyiva njani, nize ke ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo esizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.